Sa ministra pro sas disabilidades Alessandra Locatelli at picau parte custu manzanu in Casteddu a un'addòbiu chin s'Anmic, ente de su tertzu setore chi tutelat sas pessones chin disabilidade, dande azudu cada annu a belle chimbanta miza pessones in dificultade. S'obietivu fit de promòvere s'inclusione, sa difesa de sos diritos fundamentales, afortiare sos ligàmenes intre istitutziones e organizatziones de sa sotziedade civile pro mezorare sa calidade de vida de sas pessones chin disabilidade e de sas famìlias issoro. Sa ministra at espressadu soddisfatzione pro s'aprovatzione in sa Càmera de sos Deputados de sa proposta de reconnoschimentu de sa mototerapia. In sartu de Orosei b'at capitadu un'incidente mortale. Unu carabineri zubiladu de otantun'annos, Ignazio Frau de Irgoli, est mortu a ora de sas nobe e mesa ischertzadu dae s'àrbore chi che fit secande in unu terrinu de propiedade. In pessu dadu s'allarme a su locu sun suprios un'ambulàntzia de su chentedecheoto chi, però, no at pòtiu fàcher nudda pro lu sarbare, sos pompieris de Siniscola, sos carabineris de s'istatzione de Orosei chi an fatu sos rilievos de leze e sun chircande de istabilire comente est capitadu s'incidente. Bella Ciao e S'innu de Mameli sunt istadas sas colonnas sonoras de custa campagna eletorale chi dae duos meses est zirande totu sa Sardigna, dae Casteddu a Tàtari, dae Nùgoro a Aristanis, chentza si ch'irmenticare de sas biddas prus minores. Como est arribbada s'ora de sos ùrtimos apellos a sos eletores. Su centru-destra at tancadu eris chin s'addòbiu in sa Fiera. Renato Soru at cumintzadu eris in Nùgoro, oje est in Tàtari, cras in Casteddu, a sas ses de sero at a èssere in su Teatro Massimo. Alessandra Todde, a pustis de sa tapa in Carbònia chin Pierluigi Bersani e Elly Schlein, cras issa puru a sas ses de sero at a èssere in sa Fiera de Casteddu pro addobiare sos eletores. A pustis mudore eletorale. Sos sègios an a èssere apertos petzi dumìnica bintichimbe dae sas ses e mesa 'e manzanu a sas deche de sero. S'at a cumintzare deretu a iscrutinare e lunis a primu manzanu s'an a bier sos primos resurtados. Si su presidente eletu at a picare prus de su baranta pro chentu de sas preferèntzias, at a aer diritu a su sessanta pro chentu de sos sègios, est a nàrrere trintases de sessanta. Cust'annu amus una nova de importu, unu situ internet ammaniadu dae sa Regione, Sardegna Elezioni duemilaeventicuatro, ube in òrdine alfabèticu si podent lèghere sos curricula de totu sos prus de millebattoschentos candidados in cursa pro unu sègiu in Cussizu regionale. A pustis de ses meses de impreu, sos nugoresos promovent s'aplicatzione Nuoro Cittadinanza Attiva. Sunt belle duchentas sas sinzalassiones supra sa securesa istradale chi sos tzitadinos ant imbiadu a sa politzia locale pro mèdiu de su sistema chèrfiu dae s'amministratzione comunale. In s'otantachimbe pro chentu de casos sas sinzalassiones de perìculos o de cosas de acontzare las ant picadas in gàrrigu e ant isortu sos problemas. Custu istrumentu, presente in medas tzitades italianas dae belle dech'annos, in Nùgoro at bidu su traballu cumpartiu intre tzitadinos e politzia locale. Sos nugoresos ant sinzaladu mescamente caminos iscussertos, sinzalètica periculante, impegos architetònicos. In su duamizebintitres in Sardigna s'ispesa pro traballos pùblicos at tocadu valores ispantosos chin traballos a base de gara de prus de duos vìrgola bator milliardos de euro pro setichentosessantases apaltos. Sos datos s'acatan in unu documentu ammaniadu dae sa CNA Sardigna. Sos apaltos pùblicos ant pertocadu mescamente interventos prus mannos chi andaban dae duos e mesu a tres vìrgola ses milliones de euro. Su tantu de sos apaltos suta sos chentuchimbanta miza euro imbetzes sunu minimados de su trintatres pro chentu e est minimadu peri su tantu de dinari a disponimentu. Sos datos sutalìniat sa CNA pertocan sos entes territoriales e sas grandu cummitèntzias. Pro su segretàriu regionale Francesco Porcu e pro Antonello Maxia presidente de CNA Costruzioni, su cuadru generale abarrat positivu pro sas oportunidades de ispesa. Ma sa minimada de sa dimanda in sa segunda metade de s'annu rapresentat unu sinzale de allarme. Tzertu, est netzessàriu chi sas istatziones apaltantes apan su tempus de s'adeguare a sas novidades de su còdiche de sos apaltos nou, ma b'est su problema de progetos definidos cunforma a pretziàrios prus bassos de sos de como, sa dificultade de acatare materiales e manudòpera e sa cumplessidade in s'atuatzione de sos progetos de su PNRR.